kada kayo amin. Welcome na dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Itagun daw ay may sagot kada kayo ti part 23 compilation. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Hello naragsak ngal daw iti tunggal maysa. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Aldrin saan napod no anagan tintay idrama. Kasi man ti ko na ni Kabsat Aldrin. Dirman ang biyanang. Agbaliw-baliw ti pangedeng ko. Jakman amo tano adaing kedeng ko. Pagamuan tagbaliw latan ti panunot ko. Bana gapakaungong taki ti padak a tao. Gatap numawatam ti amin. Rugyak ti agsalaysay. Agpagapas tayo nintun bigat, Aldrin. Rumwarat tayo nakmangayam iti tangdanan nga gapas. Sige nanang, tasyak ti makamu iti pasida tayo. Mang tiliwak ton ka lagi ti manok ko. Sigurado ka? Tapno amaw no jakon gumatang iti ipasidata. Wala nang, siya kung ti makamu iti dayta. Malang nga raw. Mang tiliw kanton iti uray talok ta aduda nga gapas. Wala lang, di uray lima. Nakaluto akaw nitiin na po, Aldrin. Naparti mo, tayo ipasidata kadagiti naggapas. Ay, masaya nga nakmait amang parti kadagiti manok ko nanang. Sapay nangina tinitiv a manok itan. Sayang no ipasidata yung lang. Anya! Kahit, anya nga rod nga iti ipasidata. Aldawan na nakaw. Di tapay nakaluto iti sidaun da. Di kayo matanagan nanang. Tadaginatang ko at adakila sardinas. Ison, ilotwan tayo. Sagpawan tayo iti papaya. Mabalinag. Ayan niya kamutain. Sapay imbaga kaun an native a manok ti ipasidak kadakwada. Egit ibagayon tulatan. Mangukukob da. Iso asan ang mabalin ang maparte. Ay, alala. Inka nga rudon lutwain. Tanay, pangaldawain. Kabaabain numaladaw da amangan. Pasensya kayon, kakabsat. No sardinas ti maipasida kada kayo. Tanay, saan mo't amabalin na partyan lagi tayo tarakin ko amanaw. Ta mangukukop da. Di bale, tainton maminsan, mabalinan ang maparti dagi jay. Ayabanda kay tumanan inton panagraraep. Aguma kayon tong agsida iti native. Malala, mangan kayo lang kakabsat. Di kayo babae. Angkay, ada mo malako ang motorsiklo. Brand niyaw, wano sikanan. Uray sikanan lang angkay. Takurang ti kwartak no brand niyaw talaga. Ada mo tayo ilaklako na kanya ka motor. Motor tayo ka na kanyantem. Mano-kano nga angkay? Nalaka lang. Kasla na kunana iti akin simil lang. Gamno kaya mo. Kuyugan ka, tamapantay dya balay ta. Uwan man angkay. Nagapwa Aldrin. Namalman kamay. Napan ko kinita jay ilaklako da motorsiklo nanang. Apay. Gumatang ka iti motor mo. Uwan nanang, tanay bagla pagluganan nagpaili. Wano adda papanan? Ay ka, makaammo ka anak ko. Kano nga'y nga alaang? Inton bigat nanang. Manang! Adda ni Aldrin! Ay, ada, kabagis. Kam din sapay mo na kareg. Apay aya, ada ibagam. Nagpagpakuyog namin kanya kiti kalmar. Mapan may kumabayatan na. Tayo mo ito nagatangan na. Kamdya mo na uray di balayan. So nga imaya ko na dito. Aya, ay mabitlaig nga raw. Tinakringan kabagis. Ay na. Nagladaw kamay nga agriingan. Amom nga dalakad jo ita, di mo sinapati nagreeng. Ada ni uncle mo, ijay salas, ururayan na ka. Abay ganun nanang. Ne, kano mapanyo kanugatangan tay motorsiklaw ita. Sanaya, magpakpakuyog ka kano kan kuanay, di kalman. Ay, nagmadi magngarod dyan na itagtagainap ko di rabi nanang. Naitagtagainap mo nga.
Naidong paro ko ka mo di motorsiklo. Ngay man maneho. Iso ajak tuluyon na agatangan da dyan. Anya? Kag natulag yung samot tayo dyan panggatangam ko ma. Uy, mapalim mo ngay babawi na lang. Iso nga ron nga dabalikas ababawi. Ibabawi ka aja tulagan me. Anggan, pasensya ngayon. Ngam nagbaloy ti pangadeng ko. Lugan lang ti katangag. Mabuti nga kag motorsiklo. Tanagalas ti na itagtagainab ko dirabi. Ay ka... Anya nga ti bakak iti kaanakan ni baka ngay. Anya ti rason ko. Sapay damnaman na agatangam da jay. Kat ibagayol tana. Alugan gayam ti katangag anggal. Ibagayaw ang nagbabawi Si Kanti mapan magibaka. Alangan asyak payla ti baon na mapapanitayin na. Si Kanti mapan. Tanagrega mo ti mang namnamay ti awan. Abay, awan ay ti karbagak nagbabawi mo. Na, Aldrin. Anyat kasurun mo asimang pay. Na. Ay, ako. Diyay kaanakan ti asawa ng gala. Gaputa yung babawi ti manggatang iti motorsiklo na. Pinagsasawan na kon. Ha? Anyat imbaga na ay Ipilit na agatangag ti motor na. Gadyak narog kaya din. Tila yung bagbaga na kanyak. Masurunak. Mangilawlaw anak kano. Nakautang kano iti balor ti motor na. Tatiam muna, kat sigurado agatangag. Na. Adamo ngamin kamalem anak ko. Taim pasigurado mo ngamin agatangam. Ho! Imbabawik nga ron. Apay maditag babawi. Nagalas ti panagsasaw na. Dandanik latapis. Anya? Ay, Aldrin di ka agkasta-kasta. Taadda ka malem. Agpakumbaba kalatan Apay ngamin, makitultulag ka, no di mo gayam tungpalan, titulagan yaw. Abay na lang. Kahit yung nga ron ay ama disgrasya. Nagmadi nga ron tinaitagtagainab ko. Adda ka ron ba nga agbabawi? Tadyak kayat ti maisagmak. Nalala. Husto nga rudan. Di kan agungayt anak ko. Basta intun maminsan. Sakbay makitulag ka anak ko. Siguradwang pay nga umuna. No final ti desisyon mo. Tano alanganin ka pay. Di ka pay la makitultulag anak ko. Nalawag. Insan, agkasara kon iti mabiit. Si kanto ti may nga abay Ay kayo na insan. Di talaga ayam. Asino iti pakiasawaam kasinsin? Katrabahwak metla ijay syudad, insan. Aya. Ay mayata. Tapno saan ka nga bakit abalasang insan? Nakasao ka matinsan. Kuray matsika. Lumakay ka na baraw. Dahil paglakan niya ka, talalaki Kaya no kayat ko ti mga asawa, makaasawa ka dagaws. Taado ti mabalin ang maaram dita. Kanya pa lang arong ti kuko am nga insan. Agaram kan at mga asawa ka matan. Awan iti panunot ko na ito insan. Aglaklakaya ka baro. Anya? Ay sus, narigat awan partner na insan. Mga asawa ka kiidimot dun. Tapno makaputot kan. Saanan insan? Baybay amon na ta sa asawa dita. Tapay, sino ti oray? Kita damot tantay mangkasar ka na kayaw, Edna. Ni insan Aldrin, uncle. Iso nga minti may nga abay. Anya, ayan na kanon aya. Ay, jak nga rod amo, uncle. Jak mo't makontak ti cellphone na. Sos, mangibaon kan ay iti mang surot king kwara iti palay ka. Wen, uncle, adabi na unmin. Unay ka na niya taon. Di lagbay ngay sula mo uray. Barang pa umayan uncle. Aldrin. Ay, bandakan. Si kalat uray ijay kasaran. Di ka paimot na karubwat. Ada tayo umay mang sukunkun ka di tarwar. Uray sudan dagabay nana. At dagayam lakad ko itang agsapa. Anya? Ay na anak ko. Mapan kantuan numalpas ti kasar. Manyak nga road. Mabainak gayam nga gabay. Masapul mo gayam nga marcha ti abay.
Unak ano agtugaw laang, agmarcha mo gayang. Ay, talaga mo kasta, Aldrin, anak ko. Manjak, ibagayo tamang kita dan iti kasukat ko. Masaduta nga gaban. Anya! Ay na, Edna. Mangkita kan iti mangsukat kan ni insan mo. Awan, jak mapilit nga umay. Anya, apay kanungay ante. Jak amaw iti dajay at tao. Kalaat mo ta nagbabaway. Masuro na. Ay, ala nga ron, te ibaga kiti daduma ka kasinsin ko ante. Ala, ano sampay laeng abalasang kaw. Pasensya amaw jay kasinsin mo. Mangilawlawan kamot kasinsin. Imbagam ko mga rod iti nasapa saan alas minute. Naimbaglaangan ta nasingpot tinang kasar kada kami. Naano sa naguruuray. Pasensyakan ka sinsin. Di magam amo nga agmarcha gayam kanu dagiti abay. Ti amo agtugaw dalaan. Nagdamag ka kumanga minadagos ay insan. Inton maminsan, wadda katulag mo, kat agbabawi ka, ibagam itinasapsapa, tapnaon may lawlawan. Mala, pasensyakan ka sinsin. Madama siguro karba nga agbabawi. Basta, mangilawlawan ka talaga insan. Kadakin kan ano, guraan na ka sinsin. Basta siya, sinurot ko lang tirignak. Tanariga mo't numapilpilit aklaan na agabay. San aya? Nala, jak ko nagsaupa insan. Basta jak kayaten ti makitinulag kan ka. Apay, Aldrin, anak ko. Awan planom ang mga asawa. Mapmapanayin, titawain. Ingari kiti bagay ajak mga sawa na na. Mga lakla iti pakpakanan. Oh, Ay, kag tinulong kayo ngamin ngagtrabaho, Nangasawa amin na nakakasinsin mo. Si kalat na batbatin. kat uray mabadak ang. Awan bibiyang da. May matag may sa taawan kaapak. Tanong mga sawa sigurado mo ilang agapa kami nanang. Dak kahit digastak. Ay, anak ko, normal laeng ti agapa nga agasawa. Basta saan agrabe. Basta man jak, nagadukot ng ibagabagayon na ya. Aglakla la baron. Agbaa kakon. Adda masabat ko na pinta sa balasang Apo, nagpudaw kan siksik. Saan siguro at taga dito'y dayta? Dine. Umis-isim mo't ako mitkita kanyak. Kumusta, Aldrin? Nay, amunak man. Ha? Uy, apay, di nak mabigbigan. Kit-kitahan nak matlatan iti pababakan pa nga to. Sandra? Wan, siyak nga rod. Allah! Ay, pasensya ka na. Di ka mo nabigbigan. Nagbali mo kami ng titsuram. Si Mexica, pimudaw kan pimintas ka. Kiminis ta rupa mon. Awang mo tindag iti nagdatakila ka murong sila. Wen, ta pinaagasa kon, Aldrin. Itakan sa lang agawid dito'y lugar tayo Wen, ta nabannog ako nga trabaho di Manila. Agsubli ako dito'y lugar tayo. Ay gawa na. Tagkakadwa tayo manay. Kahit nakiasawa kan. Ay na, saan pa'y? Awan mo't may lauan na mangayat kada tao. Oh, di ka man, Sandra. Iti kastaki na pintas mo. Awan aggusto king ka. Jackpot yan. Saan man? Pudno ti ibagbagak ka, Aldrin. Awan pa'y nobyok. Oh, sika nga'y. Nangasawa kan? Nagpadatang arod. Ano kasta? Awan pa'y nobiak. Anya? Anya pinat ko nga'y. Mangkita kan iti asawaan. Kaya tinaklakit di, Sandra. Ha? Di nakman rabakan, Aldrin. Anya kumamot nga iti kinayat mo kanyak. Kat di nakto pa'y panpansinan, di adaak pa'y dito'y lugar tayo. Iti tayo, Jay, saan itan, Sandra? Makayawan ak iti kinapintas mo itan. Pimintas ka mo ngaminay. Pimudaw ka pa yan. Thank you, Aldrin. Sandra,
Mabalinti o may agpasyar iji balayo inton malag. Ay, kat. Uwi na. O sige, tagluto ak iti pangrabyan tayo. Mangan kanto ni Jibalay, Aldrin. Nanang, inaksarungkara ni Sandra. Kaya't yumatla ka din ni Sandra nga agbalin a manugang. Ha? Sandra? Jay anak ni Damiana? Una lang, nag-aaway doon dito lugar tayo. Saan ka nung agsubli di Manila? Anya? Kunak man no aglaklakay ka baraw akas iti kunam. Ah, saan gaya mo nanang? Kaya't ko gaya mo ti mga asawa. Ni Sandra ti kahit kong arman. Ay ka nasaya at ano kaya't mumutlaang ti mga asawa anak ko. Malangaraw, lalaingam, tapno, aklunan na ka ni Sandra. Naimbag nga orasyo, nana. Nay, si Kamagaya Maldren. Sumra ka ba raw? Agyaman ak nana. Umay ka. Anyat gagaram. Nana, umay ko kuma-arman ni Sandra nga anak yaw. Ha? Ay, kastaya. O sige, mabitlaan nga raw tayo bakti anak ko ba raw? Sigurado ka alab na, Kaldrin? Amangan mo't no, paglulukan na klaang. Ay saan? No kayat mo, panagnagak dahi ta. Babaan ti panangi kasarkon kan ka. Seryoso ka kadiya talaga, Aldrin? Uwan ko na kamay. Ay ayatan ka. Kaya't ka nga ikalay sa. Iso please, aklunan na kumahan. Ko ha. Diyak kayatan ti agpakipot, Aldrin. Diyak kayat aparigatan ka. Iso sige, aklunan kan. Yes! Ang yaman ak Sandra. Ay, basta ati maaram. Awan ti ado pakipo na. Ang kasartan Sandra. Hikat makaamo ka Sikat ti masurot, Aldrin. Kat kasanungay abalayan. Nalawagan ti saritaan tayo. Awanan ti problema iti napagsasaritaan na panagkasardag iti anak tayo abalayan. Ayo, wain, abalayan. Nalawag ti amin. 2 bulan pa iti urayon tayaw sakbay ti kalaysada. Naalang arawd, sapay kuma, tawan to ti rumso aparikot. Wano lapod ti panagkasarda. Takayat ko ni Aldrin na para iti anak ko. Nagagat ka na singpot. Ay, uray siya ka, abalayan. Kaya't kubot ni Sandra para iti anak ko. Tanasingpot mait abalasang. Agbagay da adwa, abalayan. Aldrin, makalawas laang ang tiurayan ag kasartan. Uwan Sandra. Ang imisit kamot na. Nasurok la ang makabulan mo dito lugar tayo. Ngimisi ka manay. Si kakit tim. Kastoy mo ta talaga ti kolor ti kudil ko. Pimudawak laang idi nagpamanila ak. Ha? Kan siyempre, kanayo nak ama pa ni Jay Talon. Tultulungak ni Nanang nagtrabaho jay. Ha? Agsubsubli pa yung dagiti kamurom, Sandra. Wen nga rod. Insarden ko nga minun tay us-usarak iti rupak. Nasaniit mo tan ti rupak. Kanayon nga min ang mainitan ti rupak. Iso nga jak kaya tan ti agusar iti kasjay. Taamangan no kumaro ang umisik ti rupak, Aldrin. Ha? Alang aron. Iibusan tanto yung ginatang taamirinda dito store. Taagawid tan, Sandra. Aldrin, in kay alaanen dagitay maparti a baboy, inton kasariyaw. Inton bigaten ti kasariyaw anak ko. Ay, baybayan yung dagi ababoy. Uray tadyak pa'y binayadan. Ha? Na, apay ngay anak ko. Anya nga rod ti maparte, inton kasariyaw. Ay,
Di tayo patuluyan hindi kasal, nanang. Anya, tapay ngay. Magbabawi ako ng mga asawa, nanang. Agpadi ak gaya man. Anya, ay, Aldrin, di ka gar-aramid. Di ka mangibabain manan ako na. Sana tila raramidam. Natulagan ti kasaryo kan ni Sandra. Nukas tamo lagayam, di pa ila kuma, nagbabawi ka Kat italaang mo't anamiris ko dahil ito. Dakagaan di mga asawa. Agpadi ak laangan. Tuladak di kasinsin ko apadi, nanang. Ay, saan? Ituloy tayo ti kasar. Di ka kasta-kasta, Aldray. Basta man dyaon. Awan ti makalapod kanyak. Tabiyag ko dahil ito. Siyak tag-desisyon, iti para kanyak. Apay kasta lakalaka na ti panang ibabawinan iti amain. At dayamat kasta. Ay, pasensya kayo na balayan. Di nakmutdenggin jay anak ko. Ha! No kasta ti desisyon na. Ibagam, tao may makisaritaan na saya at diti balaya-balayan. Payabam itan! Umunay ti amin, Nana, Sandra, kahit ko tagkid daw iti pamakawan. Gan dispinsa ka da kayo. Gapo iti panagbaliw ti pangideng ko. Namiris ko ngamin, anarigat gayam ti agpamilya. Madanaganak ngamin. Taamagan no, agbisintulhangin ni Sandra iti sidong ko. Tas sa anak mo't abak nang. Kan sigod magkit din, ngayon karik iti bagik at jak tumang asawa. Iso ang napanunot ko. Nga, agpade aklangan. Mangilawlawan ka, Aldrin! Amay ko. Daytoy mat! Anay ko, apay nga, agsipat kayo ngay. No di mo kayat ngay kasartanak ko, saan laang? Basta agmulta ka, gapoy ti panang ibabain mo kang kuwana. Pinagmultanak ti ina ni Sandra. Nagtung palaklatan iti kayat na mapasamak, ngam ti mapilitan nakmet ang mga sawa, nga uray kontra iti riknak. Pimanawak iti lugar mi, kat nagtrabaho kitayan ti ulitid ko, kas driver da. Agawid akmet sagpaminsan, no daytay mapankwik ka ni allowance ti inak. At dalat tatay ugalik ngagbaliw-baliw ti pangadeng ko. Ngam sana nakasiti sigod anakaro. Amok matbasita na kontrolan ti bagik, takanayon nakapagbagaan ti ulitag ko. Kat sakbay ang mga dengak, panunutak pa iti mamin ado, tapno saan tumanan nga agbaliw ti panunot ko. Alakastan, ti pagayam mo, Aldrin. Alagagayam, di tamanan, tinagpatinggan, ti sabali manan, nakapadasan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama, ti kapsatyo Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin. Manang Biyanan! Manipod kani Kabsat Rohel, sana pud no anagan, tintay patangatangay drama itangam sakbay na, hello kada kayo amin, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kastimanti ko na ni Kabsat Rohel, Dear Manang Biyanang, Jack ilibak asyak tay lalaki asana mapnek, wano makontento iti maysa a babae. Pasaray adat chicks ko, ket no matiliwan naktaasawak agbalbaliwak, ngam kalpasanti sumagmamanungal daw, aramidak tumanan. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Nagapgap wamanan, itayan di bruha nga kula si Sem. Tangiwa mo mamay. Kababain ka na giti karuba. Ibabain lang mga asawa ma. Dalay. Apay, ibayin mo ti kadat babaem, ibayin mo ti aramid mo, Rohela babaero. Aguli magkakunak mo. Oh, umay ka. Ala, mapantay ito si Silet. Dalasem. Manyaman ti sang sangitam ngay may dito'y balaya, hindali. Jay manugang yu ha, adamanan babae na.
Nakitakti konversasyon na iti cellphone. Kanayon dagayam nga kita ijerwar. Anya! Ay, dali na naku aya. Aginggat ka ano aya, tikasta, apanaganalos mo. Idi pa'y lang gamain nga ipagpagak. Asina mo na jay aruhel. Angam di mo mapanawan. Kuna namat ngamin nga agbalbaliwan nanang. Madamat gayam baromanan nga siyaks na. Isu nga road, apanawa mo. Sina amot. Takon sumisyon mo lati ipapainakin ka. Ila maasyan kan ka nga asawa na. Kitaam man talangam, kitaam. Nagkutong kan, bimakit pa'y tilangamaw. Una, taga po dahi tayo iti stress. Kano nga raw na sinaam? Ikakpay ti last chance na nanang. Barang sinaanan na dyan nga babae. Kasaok tumanan no maminsan. Dalin ba kain? Itay pala kasarita ka. Sungbatan nakmat Kasarita nakmat ba kain? Sorry ka din. Promise. Agbalbaliw akon. Kare ka nga kare ngam awan mati matungtong palmo nga karim. Nasaysaya at laangan no ipanaw kung dagiti anak ta. Tadyak kayat nga makit-kita dati kanayon nga panag-apata. Ay, saan abakal? Anya ka di? Ornusan tate amin ka data, ha? Di mo mat ipanaw da kita anak ta. Ang mumot nga isuda ti agas ti bambanog ko. No napatag dagiti anak mo kanyam. Apay nga ron nga kastatar aramidam. Apay nga agbababae ka. Las day jayon. Promise. Mabanbanog akon, Rohil. Namin adun nga daras nga pinasakitan nak. No matiliwan ka, agbalbaliw ka lang iti sumag mamanong aldaw. Ington kuan adamanan siyaks mon. Ulit dalin. Maudin day at chicks ko. Promise. Ay na, Mala. Uston dalin, wan. Di ka nagsangi. Mala. Umay ka. Taarakupan ka man. Isunan dalin. No kasta? Namati ang nagsinatan, Rohel? Wen. Janin. Pudo matimbakin ko na. Asika ti last. Sika ti maudi at chicks ko. Di ka na yunan. Kan isukat at chicks ko. Janin. Sabay ko mga ruda. Naaklon ko ti agbalin ang number 2. Basta di ka nagsapol iti number 3 kan number 4. Okay? Wen, mahal. Promise. Sikan ti maudi. Basta di mo kumapagimunan ti asawa ko, eh. Tadyak ay ayatan da dyan. Sikat ay ayatan. Ti love ko. Asawa klaang iti papel da dyan. Ngam sikat ti pudno ay ayatan. Agama na, Rohel. Promise ko man. Si Kanti maudi alalaki iti biyag ko. Diyan ko nagpaara, may tuuray asin. Hello, Janin. Apay ngay mawag ka. Abdaak pala dito balay. Anya to rasan? Kunam adito'y kang agarmusar. Ayan mo ngay? Pasensya kan, Janin. Naladawak anak kariin. Apay, napuyatan ka? Anya tinararamid yu iti asawa mi di rabi eh? Ha? Apay napuyatan ka? Ay na. Awanti inaramid, min. Diyak laang makaturog. Di ka kaya makaturog? Ngamapay at di na kinawagan? Diyak kaya't ang malisturbo ka. Alan ta mga numang nagtasawak sa nabali. Agdiretsuak di tayo malam. Nung madismisa kiti trabaho. Sige, sa paang tiwaya. Wen, sige. Babayan. Maditel daw ko, Chris. Ne, apay aya, Janine. Anyaman ti pakapad tripa mo. Nagapa kayo man ng itinobyo. Makapasurun nga, Rod. Napuyatan ka no, idirabi. Anya nga ta tinararamid day kasawa na. Apa yan napuyatan? Ay,
Makapalsuro na talaga. Kasla mabagtita ka mang pampanunot, Chris. Ay, sustay to eh. Awan ka rin ba nga mga reklamo, kaya nagimon. Taasawa na tayo jay. Di ulan man nagpatpat na, kasaan da maturog, tagasawa dakit nga ron. Tek sakto pa di asawa na, tapno agapa da, kat agsinadan. Ay, sos, maditi ka sa pang panunutim dyanin. Kita ang basit atan eh. No agas asta ka. Kaso na si Kamit, tenti original nga asawa. Di namit nga minin ay ayaton di asawa na. Siyak ti love na. Mapilpilitan laeng nga agaw awid ije ayan ni bakit na. Tamabuteng ang maidarom. Ngam, siya ka no tipod no ay ayaton na. Natural lakas ti bagana keng ka. Takas tamat at talaga nagiti papaero. Aramidan dati amin, tapno mapamati da dagiti chicks da. Akensyo sa andan nga ayatan dagiti asawa da, kesyo napilitan dala ang anak ikalaysa, kayan daddo mapay. Agtang nga ka man mo't, Chris. Di ka man agpakalain. Amo mayati agpaiso arik na ni Rohel. Di mo man mo't padaksan ni Rohel. Taagpaiso amin nga ibagbagana. Siyak ti love na. Iso nga itaw-dawat ko ang mabalo ko man. Tapno nawaya kamin nga agpadpada. Anya? Rohel. Rohel, agringkan. Agringkan. Ano daw orasan? Alas 11 iti rabi. Ala, apay nga di nakrining nga dakas. Naimasak mo tin tinaturog. Diyan nga rot kaya ta madisturbo ka. Malala, agmurmuray kan, taagawid kan, mahal. Anay ko. Apay nga simbakit mo tinti saka kon dyan eh. Ha? Apay? Ay sus, sumuruman nga tanti sakit si Zaka ka. Nalipatak a bawal gayam timpasidam itay abukal di balatong. Ha? Anay ko. Iso ay no kasta, bawal tibukal ken ka? Wan dyanin. Anay ko, nagsakit mo tanti Zaka ka. Kat numarigatan ka, magnaw, di intun bigatan nga agawid ka. Wan nga ron, marigatan na kang agmaneho no kastoy. O sige, intun bigatan nga agawid ka. Agtumara kiti akas ka. Barang pumipyan madamdama. Taagawid ako rerabahin. Apa nakmanin ti asawak no siya kagawid dyanin. Sampay ko matamaawatan nak. Wan. Anay ko. Anay ko. Ne, apay nga agpilpilay ka nga si Mangpat. Anay. Kan, anya turasan? Nagapwa man na naya. Nag-istambaya ki balay ti may sa katrabaho akbagay. Tas simuro ti sakit ti sakak. Anya? At sindak amay kontra ti sakak. Iso simuro manen ti sakit nan. Agsasaw kay tagpay, so ano anya? Pudno ti bagbakak bakit? Itahamot ngamin at isako. Medyo limtag pa yun eh. Ah. Sige, mga nakangarudan. Mabsugak pa. Pinakanak di katrabahwak dalin. Dito ti agas mo, Rohel. Agtumarkantap na agimbagan data sakam. Nagyaman ak bakit? Uray suksukat nak, asasi kasuan kalata. Taasawa kakat nga rod. Dito ko mamat ti kita ama. Ti sakripisyo kanya mga asawak. No adda na sakit nga rek nam iti bagim. Siyak ti mga asasi kaso kanyam. Way, amok da kita regligat mo kanak dalin. Di ka matanaga. Amo matgayam, nga mapay nga ron nga agsisiks ka pa lang. Las day-dayin ko na man promise. Sigurado am lang Tano mapuno anak, hangko nga mo. Baka malakrak ti pamilya ta. Ipanaw ko dagita anak ta, kadya ko ipakpakita kanya. Ay na, di mo maaramidon ti kasta dalin. Nagbalbaliwak na nga rudan. Diyak kaya't amaya dayo dagiti anak ta kanyak. Patpatgak unin dagta anak ta. Katsyak ngay nga sawam. Patpatgam, uno. Kat patpatgan ka Patpatgan kayo kadagiti anak ta. Kay, kumusta kayo ni ti asawa, manak ko? Mayatan nanang, naurnos may mananti bagbagimin. Pinakawan mo manan. Madamdama, agbabawi kan tumanan.
Oh, look-lookwan na kalajay asawam anak ko. All-ulawad na ka. Saan mat kit di? Tamariknak mat no sinserte pa nagsauna-unuhaan. Seryoso mat kit di nga agdaw-daw at iti pamakawan nukwa. Ipagpagapok kadagi di anak me, iso nga pinakawan kumanan. Diya kayat ngamin nga marakrak ti pamilya mi nanang. Sapay makaama mat dagi di apo kuyo, kayat dati amada. Ala-ala, sapay kumag nga raw tapod now nga agbalbaliwan jay asawam dalin. Good morning, Rohela kay. Kadigdigos ko. Awan trabahom tata, iso nga nagpabangluak iti husto kan nagpapukisakpay. Imubing ka mga agpaiso dali. Para kanyam dati nga pa nagpapaubing ko, Rohel. Kanti pa nagpapabanglok. Manipod tata. Rugya kung tagpapintas kan agpaseksi. Tapno hanak nga isuksukat. Ah, Ay, nabaybayak namin ti bagyak iti kalabas. Nagbalinak nga lusyang. Ngam tatahang kun nga itulok nga aglusyangak. Masapul nga agpaubiyang ka nagpapintasak. ha, ni, di ka trabaho akto mo awag. Ha? Ayan na, katakman data cellphone mo. Oh, kita ka man eh. Pare dagol tinagan ti mo awag. Kita, Asino nga data nga paridagul? katrabaho ak nga raw. Babit lang nga. Sung batak ti awag ni pare dagol. Mapanak i Jerwan. Nariga ti signal dito unag. Ayan mo nga'y, Ruhel. Ururayan kay tay lang. Nakaluto ako ni ti pamigatan ta. Sige, sige, sige. Umaya ko dyan eh. Agpulbasak na bit. Ha, sige nga, Rod. Dito'y ka nga agar mo, sir, ha? Urayan ka. Papanamanan, Rohel. Papayaban nak ti katrabaho ak dalin. Mapan mi kita ang gatangan na alugan na. Agpakpakuyog namin kanyak. Ha? Kat, agarmusar ka pa nga ron Saanin? Ija ito. Ta sigurado apakanan nak ni pare dago. Sige, agpalilis akong. Ta sapahan mi ka no ti rumwar. Suga ka. Nagustuhan madla ka ti linutok ang papaitan ti baka. Wan nga ron. Nagusto ak iti kastaunay. Nga uray maiparit kanyak. Baybayan man day taparit-parit. Si daem kit di amin na kayat mo, mahal. Intong pangal daw. Bukal man ang tinutwag asidahan ta, oh? Kaimasak ti agluto. Iiwasak pa iti bukal. Tamangan ulumtag man ang tisakak dyan eh. Awanin ti sabadi ang maluto. Day talaan. Iso nga ano sa mo na, mahal. Masakit man ang tisakak dyan eh. Diyak makadrive eh. Kasalungay ang makaawid ak no kastoy. Amay ko. Balay mo ti ayan mo. Anyat pagdanagam ayan. Urayin na kung nagit anak ko yung balay. Kung ngayon nakipasya rida. Simro manin ti sakit ti sakak. Kanay ko. Ruhel, adu pa'y tel daw. Agtalinad ka pa ilang dito'y balay. Dasi kaswan ka. Ilutuan ka iti naimas asidaam. Ilutuan ka iti adu bukbukal. Ah, si Kaman? At ang sakit ti sakak no kas ti pasidam kanyak. Saan? Saan, mahal? Taakas mo dagita. Luka ka talaga, Janin. Impamuspusan ti panagtalinaed ni Rohel iti dagos mo. Para-paraan lang, Chris. Nodak pagsidaan iti bawal, kanayon nga agdardaras nga gawid. At least, no sumakit ti sakan na, adalaang iti sidong ko. No kasta? Saan pa ang nagawin nga gingaita? Wen, Chris, adapay na ang ditadagos ko. Ayan na kanumanon ngay. Adda ka naman iti balay ti katrabahuan na nanang. Limtag ka naman ang sa kana. Isungahan pa nga makaawid. Insend na mati picture ti sa kana. Limtag mat nga agpaiso nanang. Ay kasanod nga iti trabaho na. Saan na si Mrag? Naglangan ka no nanang.
Unak nga mapan ko iawid, kat ko na namat nga itulod ka no di katrabahuan na. Nasukir to mo nga minjay asawam. Amo na maipare ngam sidain lalata. Ay, no, saan pa nga makaawid? Ituludak iti agas na ijay balay ti katrabahuan na nanang. Yan agawid ako. Ikarigatak mo niyo. Or-orahin da kong dagitan ako. Rohel, di na kun panawan. Di mo na ayayatin ti asawam. Kunam asinaam. Ngam, di mo matla sinaanin. Kasi dagitan ako dyan Orahin ta tiong nga panahon. Jakon makauray, Rohel. Jakon mauray ang mabalo ka. Iso nga, ibagatan ti agpaiso iti asawam. Anya? Ay sus, sana mabalin dyan Abay, kaya't mo nga agdaron dyan sawak. Makaamuditan. Basta, kahit ko nga ipakaamuti amin kenkwana. Anya tamom, no maamuan na dayta, ang mga no apaan na ka, kat sinanakan, o di nawayatan ton. Nya, ay saan dyan Di mo aramidon ti kasta. Ne, asino ka? Ay, agure ka. Kasla mabigbig ka. Si kadya kachat ti asawak idi nga chicks na niya. Wen, iso nga imayak. Tao may kun alaan dagiti kawas ni Rohel. Anya? Di nakakanunay ayatan di asawam. Siya ti ayatan na. Mapilpilitan lakano ang makidenden na ken ka. Ta ipagpagapo na kadagiti anak yo. Anya? Pumanaw kan! Anay ko! Abay yung sibat ka ngay! Pumanaw kan! No di mo kaya't nga ipagat-pagat ka. Awan babayan mo nga babae. No kaya't mo nga agawan ni Rohel, kukwam lang. Igatang amin tibado na. Hamong ala nagitibado na itoy. I-provide mo amin nga kasapulan na. Rohel! Nawayatan nga din na. Impadawat na kanti asawang kanya. Ikunam, pakaragsakak tinaramid mo, Janin. Riribok tinaramid mo, Janin. Awan karbangam, amang sungat-sungat iti inadagitan na ko. Apay nga yakas na ti bagbagam, Rohel. Kunak man no siya ti ayatem. Apay nga yakas tamaten, Rohel. Kunam, di mo paganano ti asawam. Kat nakasagana ka mangisina ken kuana di nyaman nga oras. Gitakan! Bagtit na dyan, babae dali. Di mo patpat yun na dyan. Kaya't nala at dadaulan ti pamilyata. Pumanaw kamin Rohel. Ah. Itad konti wayawayam. Namin adon nga nagkarikang agbalbalew kan. Ngamawan lahat tamot gayam. Inaramit ko amin nga kabaalak nga mangipaay ti kasapulam. Amin nga panag-asikaso impaay ko dayta. Ngam talaga nga saan ka nga mapnak iti may nga babae. Isong awan mabalin ko. Di ta kumamo panawan at alin. Di mo ipano dagit anak ta. Maasi ka kumamot kanya. Ayaba mo di checks mo. Tyson ti kadanam. Sige, mapan kamin. Panawan da kan. Dalin, mabit lang. Agsubli kayo. Diyak makakamat ka na kayo. Talimtag ti sakak. Dalin! Nakitam ka din ni Janin, Chris. Ala, awanan Pimanawan, Rohel. Nasakitan ka no iti husto, gapoy tinaramid mo. Iso pimanawan. Simurutan iti lakay abak na nga garaaram kinkwana. Ha? Panagkulag, lipate mo tiyagayim ko. Tadan sa bali anobyo na. Simpahan mo itong dipyag mo, Rohel. Nanang, pangaasiyo ko ma. Ibagayo no sa dino abanda ti ayan dadalin. Tasurutag ida. Lading itek baraw. Ngamjak amaw tinapananda. Nanang, pagpag-aasya. Parinto mga kitisangwanan nyo. Ay. Ibagayo ko man sa dino. Ay, di kag pa rin tumang itisang wanak abaraw. Tauray agan ano ka. Awan na talaga ti maibagak. Tadyak amaw ti ayanda. Nanang, sige na. Basta ti makunakas, toy. Napunuanan niya yan ako.
Nabayag agundaway nga inaw awat na ka. Ngam, nagpatingga siguro mo ti pasensya na. Adamo rik na jay anak ko ang masakitan baro. Isuasapay kumaa ta maawatam no di nakan kaya. Aklonum kumaday ta baraw. Kasta unay pa nagbabawik ngam naladawan da amin. Taim pa na wanda asawak dagiti anak mi. Awanan ti pakakuntakak kadakwada, tayin black nakmatan iti social media. Manipod idin, diya ko nagsapul iti sabali a babae, taururayak ti panagsubli ti asawak kan dagiti anak ko kanyak. Kataging gayta, si uurayak latta iti pamilya, kat sana kamapukawan iti namnama. Patsak ngagsubling tumutlaang ti asawak, kan dagiti anak ko kanyak. Alakastan, tugayem mo, Rohel. Alagagayam, ti tamanan ti nagpatinggan ti sabali apakasaritan wano kapadasan ti maysa kabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, parit script kan drama to gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina kada kayo amin. Manang Biyanan! Hello everyone! Matutudong aldaw anad kumalatay titunggal maysa. Manipod ka ni Kabsat Jana, saan napod no anagan tintay drama. Kastimanti ko na ni Kabsat Jana. Dear Manang Biyanang, nasapaan na balo ti inak, kat gaputa ubing pay tilangana, adulat tadagiti agrayo kan kuana. Jak kumakayatan ang makirelasyon ti inak, nga maagpilit mat. Rogyak nga rod, ti agsalaysay. Nanang, makiasawa akon. Apay, addan aya urnong jay nobyo manako. Adda ka numot din, nanang. Uri simple lang kasara. Tinapatag, makapagsimpa kami kan ni Roy. Ay katuwan na. Ada kayo matan iti ustong nga edad. Ibagam nga rod iti nobyo, sa dumanon tan. Wen, nanang. Hey, pakaragsakak launay ata. Sikat ti agbaling nga balayan ka, ay may. Ti pagsayaatan na balayan. Agiin na si Deglaeng ti babbalay tayo. Nalaka ti agpakasar no agkakaruba dagiti agkasar. Wad nga raw. Amom, jak ni namnama sikat ti agbaling nga abalayan ka. Ay, nabayagin nga agayan dayat dagiti anak ta. Jak pa'y pulos na puutan nagapada abalayan. Iso nga amok, iso da ti agkagasar. Wan matket diya. Ang sayang. Ha? Sayang ti. Sayang, tanaunaan dat ka. Ha? Ay, naunaan data nga? Ko ay, awan gaya. Basta, ada ko maibaga ng mabainak may na mangibaga. Ha? Anya day ta aya abalayan. Ay, basta, mamuam tumadlaan. Kupi-kupak pailaan. Ang ibagak tumadlaan, abalayan. Roy, intag sukatan. Masikuranak dito yung gaon ko. Tagaangan na. Sige nga ron, mapit lang, alalayan ka dyan. Agsublita matla dagos dito lamisaan ta. Apaman ang makasukat ta, Roy. Diyan kita ni nanang. Nalain mo't gayam nagsala. Ay na, kasta ti paglaingan ni nanang. Man nakisala ka nung amin idibalasang paikot. Kanure at dan asawa kin anak na makisala lat tanok ma. Awan mo't inananan. Saan nga ta mabanog? Ay na, nairwa mo ni nanang iti kasta. Adun tupay ti atiw nang agtutubo makisala. Pati pa nagkawkawis na kasalang tutubo. Sexy matlatan ni nanang nga uray bumakutay. Naasikaso mga min iti bagina. Nalaing agdala. Wan nga raw. Manutawan na naya. 52 nan Ne, sana madlaw. Kaslag tawon lang ti 40. Huwag nga ron. Nagaduti mang ipagbaga kaslag kabsat kami kanulaan. Ne, madlaw mo di lalaki ang kasalsala ni Nanang Roy.
Itay pa'y aday tat mangisalsala ka ni nanang. Kasla very close dan ngagsalsala. Uwan nga raw. Nene, nag-sweet damot tayo. Ay, inaksanawaan ni nanang Saan yun? Bay amakisala. Tasag paminsan mo't lang adapasala dito yung lugar tayo. Nalpasan ti kasarta dyan na. Kamaod dyan na. Agasawa tamot lang ay. Wen nga rod. Ay, nalpas matlaangan ti papaskan tayo. Kasano nga ay? Agawit tayo dyan balay? Ijay ti pagnaadan ta? Awan kadwa ni nanang no pumanaw tan dito'y balay. Dito'y talatan ang agnaad. Naimbag ka dagiti dadakkel mo, ta dagiti kakabsat mo ija kakadwada. Wan mat ka diya. Alang arod. No dito iti kayat mapagnaadan ta. Sikat ti masurot dyan na. Ada ni nanang mao dyan ha? Awan pa'y mo, tatang. Apay, aday bagayo ka ni nanang? Ay, kuha. Andala ko maitid ko kinkwana balasang kaw. Ha? Anya day tangay, tatang? Ay, kuha. Intong sumangpot lang. Ada diti bulsak. Ha? Apay, basta umayak. Awan ni abalayan. Diyak nga rod amo no sa dino ti papapanan na, tatang. Kanayon ang marabyan. Papanan na nga tangarod ngay. Alang araw. Baliwak tumanan ti umay balasang kaw. Oh, naggapuan nyo, nanang. Nagturukan nyo iti rabi eh. Kuhan. Ada na panan mi kadagiti gagayon ko. Ha? Sige, tagpulesa. Ta iturog ko man biit. Ay, po, napuyatan na ka talaga. Ala, masansanin akastatar aramidan ni nanang No daduma, marabyan na sumangpot. No daduma mat, saan nga gawid? Pagturturugan na nga ta talaga. Awan ka di pa dyan ha? Ay, awan pa'y matroy. Simang po man ti binulan kon. Anya? Kaano nga tanging nagsikog ka? Makatawanan nga agdandin nata. Di tamot lang makabukilan bakay. Wen nga rod Angam di ta mapukawan itinamnamalakay. Patsak nga agsikugak tumot laeng. Nani? Ha? Agbakbakwar ni nanang. Apay nga tan? Ala, ay na. Simruman nga tatay migraine nan Kasta na ngamin no kumaro ti sakit ti ulo na kat. Kasta ya? Ala, inka nga rod alalayan, takaasimad. Sana migraine da ito, anak ko. Ha? Anya nga rod ngay nanang? Mabait na ka, mangibaga anak ko. Kababay na talaga. Ha? Apay? Anya tibahin niyo? Pakawanan na ko anak ko. Nailaw anak man. Kunak ano saan nga bunga dayjay. Ay, di kay maawatan nanang. Di na ko mga rugurguraan awan. Sorry. Engam, adda boyfriend ko. Kat namin adaw na nailawan kami. Ikat kita masikog ako. Anya? Ay, di kay man mangrabak nanang. Saan man anak ko? Sana ka mangrab-rabak. Masikuga ka talaga. Nasuro ka makabulan to inawag. Anya? Asino kumamot tinubyo yo? Jay, naamamok idi kasariyo ka ni Roy. Anya? No kasta? Nabayagan nga danubyo yo? Wan, gaminlimod ko laang. Ta amangan no lapdanak ama ki boyfriend. Gamit ta masikuga kon. Kapilitan nga ipudno kon ati amin kan ka. Asino ngay day ta, Jerry? No, nakita yu idi, tay lalaki akanayon amang isala kanya idi kasaryo. Barkada ti kabagyan ni Roy, ni Jerry. Anya? Ay, manutawan na. Kwa? Kagudwa ti tawin ko, anak ko. Kagudwa? Mas natangan ngam da kayo, kasta ka day? Ubingkit di, Jana. Inaunalat basit ngumsi ka.
Mangibabay na bakit? Bakbakitan lang arudan nga makiboyfriend pa ilaang. Sapay masikugan. At daditan dyan na. Aklo naman ti amin ang masikugan ni nanang. Dilagbayin. Sapay masikugan. Anyalat sa wandag iti taon ngay no maamanda masikug. Ay, makapasuron. Anyat mabalin mo nga kat ubing paimot ni nanang. Ubing katikas dayan. Nasuro ko na 50 titawan na. Nagsikug pa ilaang. Bakit? Aging ka nga adda binulang ti babae. Adda pa'y posibilidad na nagsikog. Kan balumot ni nanang. Basta masuro na. Jak amo ti sawag. May stress akroy. Garang ganjang magayam de katugang nga manakaw. Awan mat binakatan kan ayat tatang. Una nga nagpasikog pa lang mag. Bakbakitan. Awan da kes na tatang. Kan nagayatan na matday jay. Awan pailat anak ni Diana nga anak na. Nga may sukat tinagsikugan. Madlan kaming tulat na iti anak, tatang. Sana na ita ti puntaw. Jay kinagatal ti katugangam ti bagbagak. Bakitan ang nagpasikaw. Nasakit tinagamyaw ta nagtinag iti sabali ni nanang. Amok atatang, kurso na dayaw ni katugangak. Pakpakawan mo ta. No agaramag, tay ubing, sana tay bakbakitanan. Ubing paimat ni nanang, 50 na lang. Bakitan, ti kastatawan. Ti mako na nga ubing, kat dagitay agitawan iti 25 nga agpababa. At damat punto ni tatang iti imbaga na kan karoy. Pudnumot ngamin, imbes sa siyak kumatagsikog, ngam saan tayo sumutan tinagsikog. Amok, asakit lang tinakam ni tatang na jay, tanaunaan da. Madlaw ngamin, nakursunada na ni nanang mau. Anya? Akin sana bali, ta damat mako na anobyo na. Takderan ng samat, tisikog ni nanang. Tsaka mo ah. Ay, masurunak. Anyalat ibaga dagiti taon ngay no maamwanda masikog ni nanang. Akit bay am ti saun dagiti tao ah. Tinapatag. Takderan tinobyo ni nanang tisikog na. Madlawan ti tiyan yo nanang. Anyat plano yung itinobyo yung ngay. Di ka agkasar. Ay, ori saan ang ti selebrasyon. Basta agkasar kayo. Agabrod pa ni Jerry, anak ko. Dandanin ti flight na. Intun agbakasyon, isunto, ti pa nagkasarmi. Kaagkasar kayo pa nga umunaan nanang. Tapnawan pa kasarsaritaan nyo. Ay, awan baby, ang kunon niya man ti ibaga ti tao kanyak. Saan ba't nga isuda ti mang pakpakan kanyak? Ken, sa anak, apa-apektaran kadakwana. Nanang? Kuna ni Jerry, intun agbakasyon ka no, sa kamintog kasar. Ni Jerry ati masurot, ta isukat nga rod ti lalaki. Nanang, lalaki timpas ngayo. Wen, anak ko. Nika, anyat sangitan nyo ngay. Di ka sangit atane, kan anak yu pailaan. Kasano adya kag sangit? Katimawag ni Jerry. Agawawis kit din, tiawanan bain. Ha? Apay, anyat yaw awis na nanang. Kasar na ah! Ha? Kunak man no da kayo ti kasar na. Ulbod gayam tayo dyan lalaki. Manangalilaw. Kalpasan na sinikuganak. Pinagtalikodan na ko na. Ay, nala, baybayan nyo no di na kayo kaya. Di yun ikamat ti bagiyukan ko na, takababain. Uray ko man no saan nga ubing ngamda kayo. Hanggang kasanon nga iti anak mi. No kaya't yo, ampunan min timpas ngayon, nanang. Ha? Mayat kayo? Ipampun nyo ti anak yo kada kami nga agasawa? Lakay, pasensya kan no jak na yo man adagos kan kada itoy. Apay no ampunan tati impas ngay ni nanang. Naibagak kan kwa na daytan. Ay kayat ko ah. Ang naimbag no umanugot ni nanang. Kat ay wag Naku na naman panunutan na pa'y nga umuna. Ngam patsut nga umanugot mo't laday chay. Ay kat eksakto ah. Naawan pa'y mo't anak ta. Barang no iti panangampunta kat maadaan tamatan iti anak.
Ay na, sapay la ko mga rodroy. Sa bagay, awan sabsabali iti ampunan ta. Tamis mo akabsat ko, Roy. Ampunin nyo nga rodin timpas ngay ko. Ta tinalik ko daanan ni Jerry ti anak na kanya. Jakon makontak ti awanan, pain a lalaki. Ay, agyamanak nga rod nanang Sana bale, awan mo't sabsabali. Mismo akabsat ko ti ibilang mi nga anak ka ni Roy. Ay kaawan kan sumre ka kiti trabaho anak ko. Jak masango ti agaw awir. Anya trabaho ti sir kanyo ngay. Para lutong iti may sa beer house. Ket amangan no agiste inak iti pagtrabaho. Awan ka lipay, Jana, bakit? Saan ka pala masikog? Ay, awampay mo. Abdaman binulan ko. Kasangsangput na. Kasta ya. Ala, di ta mapukawan iti namnama, bakit? Dumteng tulat ta. Saan pa'y siguro nga ita? Ay, wana. Sana bale. Adda ni baby aliwliwata. Kabayatan ti panangururay ta iti anak ta nga agtao da mismo kadata. Oon bakit? Okay. Kumusta ka numot na ni nanang iti ayan ti trabaho na? Di mo't agaw-awid ay. Agawid to kanumain to numay alawas. Adda kanu makadwa ng agawid. Ha? Sino ka nungay? Diyan mo di na mo imbaga. Maamuan yun to, kung na mo ilang. Adda kadwa kasi mangpet anak ko. Joel, iso ni Jana nga anak ko. Naimbag nga oras mo, Jana. Kastamat. Ala, sumrag kayo. Sige tayo nakitaan tayo lutlutwag. Sino di kadwa ni nanang simbang pait yan ha? Diyak mo masurunak manan no kastoy lang. Ha? Apay manan aya bakit? Atapok nga ang mga nonobyo naman ang daychay. Anya? Ay kat awan ta akas na. Basta barulakit di. Oray pa'y baro, masurunak. Saan sa amat at trabaho ti ginagara ni nanang ijinapanan na? Relax. Di ka agong unget. Aw-awatam latan ni nanang. Ubing pa'y ngamin. Ubing nga, bakbakitanon. Nasuro ka na 50 nang makinobyo pa'y lang amin. Sana nadidigra iti nakasikugkan kwa na. Bumakutan ni nanang saan ngagnaknakam. Di mo pala sigurado no nobyo na dayjay kung saan. Ay na, saan na basta isang put dito balay no saan na nobyo. Nobyo na dayjay. Kunak tupay kat. Nagparik na kanya kanobyo yu ti lalaki akadwayo si mangput nanang. Ay na anak ko, maawatan na ko ma. Kasapulak mo't atikad kadwa. Tekat ako nainay ko. Okay lang kuman, no saan manan nga ubing jay nobyo yo. Maditilakay, tamabiit amatay Jana. May mayat day ubing tanapaot pa iti panagbiag na. Ay, no siya ka may sauray saanan. Di kayon makiasawa. Sinaan nyo kay din na dyan lalaki. Ay sana mabalin anak ko. Ngamin, masikog ako. Anya, apian nagpasikog kayo manan. Ay, tiyamo ka ka awanan. Ta bumakita ka nga ruday. Ang adamo manay. Ang sana balay anak ko. Sana kon nga itarayan ni Joel. Tatderan nan tisikog ko. Unay kayo matan. Diyak pala nagsiksikog. Nga masikog kay manan. Jana, bumuludak man iti kwartam anak ko. Ne, pangusaran nyo iti kwarta nanang. Ay, surutok ko man ni Joel ijay lugar da. Imblak nakmut ngaminan. Jakon makuntakan ako. Apay, nagapa kayo aya? San mat? Ngam ko na nga agawid ijay lugar da. Tayaban na dagiti dadakkel na tadumanundan. Ang gamawan mo ten. Sapay, dakkel agatad jay nala na kwarta. Nasuro ka 20,000 pesos. Anya! Anya nga di husto di kunak. Pinanawan na kayo man ang tinobyo yo. Nalan anak ko. Ikan nakiti kwarta ta surutok ni Joel. Pangasim. Anya truro apan nyo si mangpad nanang.
Ala, sumrag kay Mampay. Kumusta tilakad yun? Inalilaw lang tayo Jaya Joel. Ada mo gayam asawa kan anak na. Kinsan lagaya masyakti sini ko gana. Talo kami sini ko gana. Ay na, jak kayatin tagsauna nang. Tamangan lumasakitan kayo laan. Sige, isangit ulatan. Anya ngay, anusan nyo natangken mga minti ulo yo. Nambayag ba't basitan ng agdandan lata dyan apay nga ta, adita mo't lama daanan ni ti anak. Ay, wen nga rod alakay. Jak man amo no apay. Apay no agpakita talaga ni ti doktor bakay. Agpa-check up ta, tapno amo ta ti rumbang nga aramidin ta. Babae timpas ngayon nanang. Itata nakapas ngay kayon. Kaya't yung kadi nga ipaampon manan kada kami timpas ngayon. Apay, kaya't yu aya nga ampunan manen timpas ngay ko, anak ko. Wen ata ne, nagpa-check up kami iti asawa kat, ay, siyak gayam ta da diferensya na. Iso adi ka maadaan iti anak nanang. Anya? Iso ano kayat yu? Ampunan min timpas ngayon manon. Tapno babae kan lalaki ti anak mi kan ni Roy. Ay kat, ay da kayong anak ko. Basta di yu baybayan idaa. No bilang tawa nakton. Sana bale, ta kabayatan na napigsaak pa'y. Tulungan ka, amang padakkel kadakwada anak ko. Ay na, agyaman ak nanang. Kat pasensya kayon no nakangag kayo kanya kitag kakasakit sarita iti kalabas. Ala, lipato munda kita anak ko. Mabainak lang amin. Kat agyaman ak. Time pa ayan da kami iti ampunan mi iti manugang yun nanang. Malala. Basta aywanan nyo anaimbag dagita addim, nga agbalin nga anak yun. Da kami nga rod kanila kay tinang padakkel kadagiti dua kakabsat ko ngayon bilang mimeten nga anak. Naragsak kami iti asawak, tauraysan kami anay paayan iti anak, at damot ampun mi nga imbilang mi kaspudno nga anak mi. Katita, agisiskwelahan dagiti anak mi, kat bumakit meten ni nanang, kat nabayagan asaan anak kinobyo, tanadidigra iti naramid dagiti ex na. Alakastan, tuy kabsat wano gayam mo, Jana. Alaga gayam, ditaan tinagpatinggaan, di sabali manan apakasaritaan, dito'y drama tayo, Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama at ipagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless ka na kayo amin. Manang Biyana! Kapadasan, wano pa kasaritaan ni Kabsat Soto, tiintay ipatangatangay drama itan. Kastimanti ko na ni Kabsat Soto, dirma ng biyanang, at dalapintas ang nobyak, kat ipanpan nakkel ko launay, tauray sana kagwapo, nakatumpong ak itinalapsat abalasang. Gapo iti dayta, agga natak amang ikasarkan ko na, tamangan kunak no agawan, ti sabalikan niya. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nagpintas ka talaga, Sarina. Saan ka maumuma amang mingming nidan nakaamamo arupam? Ni Soto met, nubya naklang aruden, ngem kasla ka pa'y agar-arum kanyak. Uray pa'y nga taagas sawat anton. Kasla armen kan tulat ta. Ay ayatin ka ngamin na talaga. Ay ayatin ka met, Soto. Okay, kasano nga rodan? Dumanon kami? Sigurado ka? Nabiit ta pa yan nagayan ayata. Kat uray Kayat ka ngaminan nga asawain. Ang mga numaagaw da kapaliti sa balik kanyak. Ala nga rod, makaamo ka, Soto. Dumanon kayo nga rodan, nukas tati kayat mo. Tatang, nanang, dumanon tayo. Asawa ko ni Sarina.
Anya, ay, nabiit kayo pala nagayan ayat, ikasarmaon. Ay, agpalabas ka pa imot ay, ti sumagmamanuabulan, uno taway no isaw. Ay, unman ngagbasa o soto anak ka. Baka lawas pa lang nga na nagkinaawatan niyo. Agam amo kayo pa yan ang bag. Amo niyo, ti ugali ti tunggal maysa. Ay na, amo ko ti ugali ni Sarina. Na ulim a babae. Na emma, na singpet. Kasya ti kayat ko a babae. Natal na. Sana kas kadag iti daduma di taawak wakirat. Tumaron tayon. Ay, anyat makunamla kayo. Apay, makas asawa ka launa yun ay asutaw. Di mon malapdan. Basta kayat kung nga ikasar ni Sarina. Apay, anyat kinayat ginubiam ken ka sutaw. Nakapimpintas nga may dilig itilangam. Anyamat kasta pa nagsasao yung tatang. Guwapo mo daw. Uwain, hangam napintas unay ginubiam. Kasya itilangan ni Rosana Roses, hindi kalaplapsatan na. Iso nga raw da kayat kun nga ikasar, tama nga numaagaw da pa'y kanyak, tatang. Kakaiso na kinayat nak, iso nga sawa akon. Nagpintas mo dya asawaan ni insan ko, nanti? Nakajakpat ni insan suto Wen nga rod Ay wen, dumanon kami taon, inton bigat. Ada pagluganan amapan ijay lugar tinobya na. Sumurot ka, bele. Ay, kayat ko, auntie. Tapno makitak man mo, ti lugar pa kay kamangan ni insan ko? Nalanga raw, agsagana ka. Tama sa patayaw nga agrubwat. Pumarbangon tayo kanaw. Tangay kayaten, dagiti ubing tagsimpa. Palubusan tayo idan, abalayan. Ay, wen, aabalayan. Aganat mo't nga may na mga sawa to'y anak main. Basta day titiyunay-unay ko, soto, barok, Tangay kayat mo nga asawaan ti anak ko. Sikan ti makamukan kwa na. Sikan dakin kargo keng kwa na. Katsapay ko ma, taya tamitag na nayon ni Sarina nga anak ko. Tapat patgek unay ni Sarina. Ikarik na. Jak to paldaangan ni Sarina iti sidong ko. Agbiag to akasla reyna. Siyak tiyag trabaho para iti pamilyak. Agtalina ito lang iti balay ni Sarina. May kagyaman nga ron no kasta barok. Kat no bilang di munton kayat tanak ko. Kat kayat mo na sinaan. Isublim iti nasayaat kanya. Tas iaawat aklat takang kwana no bilang laang. Eh, jak isubli ni Sarina kada kayo nana. Ay ayatek ti anak yaw. Ayatek pati ti mading ugali na, no, adaman bilang. Kawan na, kasta tinapudno nga gayat. Ayatam, ti si bubukal na kinatao ti tao nga ayatam. Nala, intay nga ron pagsasangwanan day tayo naluto at taraon, abalayan. Ante, saan te kadipay nga agawid? Rabiin. Umyan tayo kanaw, tasapain tayo ti agawid no bigat. Nabartag mo nga may nantay driver tayo. Anya? Ay, ala, nariga mga agpaiso. Ang mga noan niya ti mapasamak kada tayo no nabartag ti driver. Nagpintas ti lugar da Sarina anya, ante. Naglawa pa ti paraangan da. Uwin nga raw. Mayat ti agis tambay dito'y paraangan da iti rabi nukas to'y asulag. Wen nga ron, ante. Uri awan silaw tas lagmut. Nagdakkel di bulan. Ha? Ante? Asino di nagkatawa iti napigsa? Nay, ay, jaka mo Ni abalayan sa amay. Ada siguro kinatawaan na. Kasla saan mo't abusis ti bakit jagat katawa, ante? Unaw, ni Sarina. Nanala, agking kinal, tilda sigaraw kan ni Sutaw. Sarina, anya ka di talaga tikat katawaan. Gusto na. Itay pa ako manatawa ka. Di mo mo't nga ron iba ka tikat katawaan. Ay na, pasensya mo anak ko, Soto,
Talaga akastanan no dumakkel ti bulan. Ha? Ada pangaruan ni Sarina? Kasta ka din, ano? Kasla kastan, sana bagtit na anak ko Nasag paminsan mo't lakas ta. Kan masapula bantayan, tanudad duma, tumaray arumwar. Anya? Jak man amo no may ranran na laeng wano anya. Katadakan ka no maupay kan ni Sarina. At dapay gundaway mo agbabawi, barok. Ay, sana nang ikasar ko lang ni Sarina. Kadakan ka dayta Basta bantayam nga rudan ako Ulitak. Si Kanton, dakin kargo kan kwa na asawam ka nga rudan. Wala na. Ay, tumarayan! Kamatam ni Sarina, sultaw! Wala na. Sarina! Mabit lang! Uray nak! Di ka tumaray! Sutaw, anyat napasama kidirabi Apay, akinamat mo ni Sarina. Ay, ako agin kinamat kami lang nanang. Gagangay iti agayan ayat Agin nantil da nga kinamat. Ala, agsagana kayo, nakarubatan ti driver yaw. Umuna kayo nga agawin, tas sumaruno kami to ka ni Sarina. Apay ngaya di kay nakikuyo ga nagawid kada abalayan, sotaw. Kunak man nagawid kayo kan ni Sarina ije balayaw. Agawin kami to no sa alin na silag nanang. Ay, sa bagay. Wag, may mayat no pagkalma ampay tanak ko. Ano kas kaya silag, ay talagang agbalin na hyper ni Sarina. Wala na. Kat no kas pangarigan tadi munton maanusan danak ko. Isublim ko maana saya at kanyak, wag. Taure kas tati anak ko napatigunay kanyak. Takakaiso ng anak ko ni Sarina. Kumusta ang tirik nam Sarina? Ala, apay akom kumustain naknay. Kat sigod mo't amayat tirik na. Agyamanak, limpyo man na nakasarsarita to'y nubyak. Dita ka di pa'y agawid ijay lugar yo. Kunam, agnaid ta ijay, aging gati kasarta. Uy, Sarina, agawid na nga rudan iti balay. Yam ammo ka karagiti kakabagyan may. Bakit? Ada nadlaw mo, itagbali na manugang ta. Nadlaw nga. Anyat kaya't mo asawan lakay. Hindi na pantayo ni manaw na di lugar na namitlaw na si putak nga agis-isam nga agmaymay sa. Anya, normal mo dayta iti tao. No adda malagip mo ang makapaisam. Kat sana maliklikan ti panagisam mo sanaya. Wala, hanggang sa balay di nadlaw ka ni Sarina. Sa balay di panag-isam na. Anya? Akin, agtantanamitim pa indokwa. Di lamad-madlaw mo alalakayan. Overthinking ka mag. Adan sa matil-tililing jagbali na manugang ka. Anya? Agulay mo ka mamay. Tilay babagam. Nay, Da tricycle la si Mardang iti batog lakay. adan ti anak ta. Kadwanan ni tililing. Sarina ko na kuma. Kita pa nagsasaom. Tabangan mo anda makangigken ka. Kat maidanon pa ikan ni Sarina. Kababain. Panang dadaal iti agbali na manugang ta ti kasta nga ibagbagam lakay. Malalala ikakit sabten idan. Tanay, nagadaw ti kargada. Unay kadaswertimon ka anakan. Nagpintas jagbali na nobyam. Nagpudaw pa'y. Ginayumam samad. Nangkel karinyo ba? Saan ba na? Jakto pa'y nagparikat na nangaram ken kwa na. Oo, patpat siyam. Imposible mo't daytan Ado matarigat tinagdalalam sakbayan na pasumbat mo. Amang ano pa ya kwarta tinagastos mo ken kwa na anya. Sakbay ngay naklon na ka. Ay, saan mo ta, uncle? Basta labnak ni Sarina. Nainlab unay kanya. Ay na,
Nakapapal ka kaanakan. Kuma, adamit masapulak akas itinobiyam. Napintas, napudaw, sexy, kin kaubingan na. Itikas tatawan nyo, uncle. Adayaw na makasarak kayo, itikas itinobya. Malaksid siguro, no? Ado ti kwartayaw, mapalbalin pa eh. Angam no kastang istambay kailang arudan, artek kayo pa eh. Ay, asino nga ti mangayat ka na kayaw. Grabe ka mo't nagsasaw, Soto. Gaputa na katsamba kay tinapintas sa nobya. Kunamat na sino kan nagsasaw. Limastog ka mo't dun kanakan. Nini, ay isan mo taangkan. Ibagbagak lang tagpaisaw. Eh, ano ti mga apal kanyak sarina? Apay ko na. Apay, Sutong. Wala, ta nakatumpungak ka na itinapintas anobya. Si kaday ta. Ay na, paraudak launay ken ka. Thank you nga rod ano kasta, Sutong. Uy, sarina. Ay, ayatin ka. Nga oray anyapay ti kinataom. Isungag sagana ka. Tainton madamdama. Mapanta agis tambay edi paglaklakwan da iti barbecue. Ano ti tatawi jay kag? I-display ka man anobyak. Sika ti kapintasan dito uy. Awan ti kaskan ka napintas dito uy. Nagningisit dagiti babalasang dito uy. Manmano tinapo daw. No adaman, naasawaan na. Kasta aya? Isungag short pant ka no madamdama niya. Kan agis sleeveless ka. Tay ore lang makasisirap ti pudaw mo. Ta paapalak man dagiti babaros akalugarak. Anya? Apaw, wala yun tasuot tinobiyam kaanakan. Puro nagkiting, makasisirap ti kinapudaw na. Sana balay ta bagbagay na angkan. Wan nga raw. Ay no, nagswerte ka talaga kaanakan. Makapaapal ka. Ay, saan nada kayo ti mapapal kanya angkan? Adu kayo. Kita nyo na iti babaros dito. Nilatan sarina atin nakaiturungan na iti matada. Wan nga raw. Apay, awan lat kabsat tanubiyamon kanakan. Ay, awan angkal. Agmay-may sa nga anak ni Sarina. O sige angkal ha. Ta mapan kami biit dito store. Inak pagmeriendaan to'y nobya. Ay, bakay. Umay ka kanay. Bakay. Apay ayala ka. Umay ka. Apay. Kita ni Sarina. Ada ije poon ti kalamansay di tarubayan. Kita manay. Na. Dalawa nga makita di ta silang ita. Ha? Ala. Anyat kukuinan. Nakangatong may tagiti dua nga ima na. Santo. Ag tilay. Makita? Lihos tao niya kunak. Ada tililing na sa babae. Tangiwat mo. Mangag na kalakay. Masapaw lang makasarita sa anaimbag di anak ta bakit narigatan. Anya tililing mo't nga bagbagayo. Awan mo ta. Limpyo ni Sarina. Ay, limpyo siguro. Ano, basit tibulan, anak ko. Ay ngam no dakkel tibulan, sumraw. Hindi pala anadlaw ko natakin ko na. Ngam nagul uli makaklay. Sumapol ka sa langan iti sa baling asawa, manakaw. Ay, saan na? Ay, ayatak ni Sarina. Diya akong makasapol iti kaskan ko na kapintas. Oray man pintas na amin na pintas, no kas Jemad. Adamad kayang pangarwan na. Paagasak to tatang. Saan mo't anak araw? Maalapay da dya iti agas. Ay, saus. Soto, anak ko. Agpanunot ka na imbag, ah? Tanariga, ti mailawan. Lay, papadam suto. Inak man makipurdiya, angkal. Isupay ti panangdanda kanyak. Ha? Ay, katwan na kanakan. Kahit ginobya mga ay. Imbate medyo balayaw. Asinot kadwa na nga. Awan ah. Agmay-may sa ta rimwar mo't dananang kantatang, angkal. Ayaw. Ay. Hehe. Alang arod kanakan. Mapankan. Tapno saan ka amaladaw.
Naimbag nga oras mo, Sarina. Anyat masapul yu, tata. Siyak ni Karinyo, Uncle Nak ni Soto. Iswa di kagbabain kanya kwen. Ay, wait. Kaya't mo tikan kanan. Ha? Ay, uwin tata. At daawit ko. Sa nga bandihado. Wala. Pastragenak nga rudan. Na iti unel ti pagsaritaan ta. Sapay lang kumata di nakkuraan iti daytong ibagak, Sarina. Sakbay nga ibagak dayta. Kaya't ko pa nga ipakamo analawat ti dagak. Ni Soto awan dagana. Adda 5 abakak, 20 akalding, 3 anuwang, ken 10 ababoy. Nagadon? Wen abay, adaya kasta ni Soto. Awan, saan ka ni? Awan nga rod. Adda atay baboy na ngem parchen memut intun kasarmi. Akin, adda pa'y gayam lugan ko. Daan na lugan, ngem natibker pa'y. Pagserservis ko no mapanak agpalingki. Ay, baknang ka nga rod ano kasta? Medyo. Iso ano kaya tenak. Duwatan to ngagin kukwa kanang isa ni kwak. Ala! Kaya't nakaday, tata? Well, promise na love at first sight takin ka, Sarina. I love you. Kasanun ngay ni Soto, no aklunan ka. Amangan no agunget. No kayat mo, agtaraytan. Uwan Sikat makaamu, tata. Nabakbak ng kagayam ngam ni Soto. Aga-agaw nga ulit ang traidor. Awan mo't madingin nararamid ko kankwana aping inagaw na tinobyak kanyak. Apay na lang. Malala, bayamaw. Di tati pakakitaan asaan na napudno ni Sarina ken ka. Saan na ni Sarina ti pabasulan niyo? Jay ulit ang kukit di Amo na anobyak, inagaw na. Mala, bayamon. Sana bale, tasaan kayo pa yan nagkasar. Lipat mo ni Sarina. Ay, nasaya at may tentaray ni kabagis mo akarin niyo di nobya ti anak tabaka Akay, ayan ni Soto nga Ada iti silid na Aglala daw, di pa'y nangan. Ala, bayam ta makailiw-liwag tumutla da jay. Naimbag ta di na ibag asurutin na ni Sarina. Di na mo amaw ti pangsurutan na ken ko na. Tawan makaamaw no sa dino tinapananda ken ni kabagis ko. Kumusta kan insan? Saan ka na naliday? Kasto insan, medyo naliday pa saan na yun? Ay, wan insan. Si Mang Putmutanda Uncle kan Sarina dito lugar tayo. Ne, ang tanang ka insan, ang mga numang riribok kamot. Saan insan? Hindi mo kasla kayat ko tagdangran. Saan itan? No kasta, naklon mo ti amin? Sana na nasakit tinakam mo? Saan insan? Siyak mo't lang ti marigatan no gurgurak lataidan. Sa baybay akon kasinsin. Sorry na Itay kapay lang ang katkatawa. Anyat katkatawa maya. Ay, apay ngaya kastaka. Adan samad pangarwam. Taman madlaw ko. Basta kabos. Kastaka. Ay, isublikan sa langan ka ni Soto. Anya di ko na? Ya, kunak. Isublikan ka ni Soto ag sinatan. Kasta gayam Kasta
Ala, ang diretso ka ni di balay na sutuan. Di ka nagsubsub lilitoy sa rina. Ay, sus! Andiyan siya mauro-uram na yan! Ay, sus, apa? Di balay ni Uncle Carinyo. Uram ka nun ni Sarina. Anya! Abay ka na! Ay, diya mo nagapadan sa ano? Ay, kahit, ayan ni Uncle yung ay, nakaruwar ka day, di na balay na. Ay, hapa. Wenante, iso ti kadwa damang sabsab sa bitapoy. Ay, Naibagatan na sabsaban na dagos. Diyan la kusina tinarugyan na nauram. Ay nasuto ka na kahan. Pangasim. Umay mo sukunan ni Sarina di balay. Ha? Madyakon. Tiyak kayatan na siya babae. Di na kayat ti pumanaw. Umay mo sukunan barok. Kitsure itinaramid ko. Diyak ang makas dyan na siya babae. Ano sa mangkal tayong taray mo nga raw? Madyakon ka na kan. Kaya't ko na sinaan. Ngam di naman kaya't ti pumanaw iti balay. Kasta unaya pa nagbabawi ti ulitig ko, ngam talaga adjakon nakibiyang kadakwada. Nadamag milatan na pimanaw ni Sarina asana nagpakada, kat nagawid kanon iti lugar da. Adamot pagsayaatan ti panangagaw ni Uncle ko iti nobyak kanya kidi. Tano sana napasamak dayjay, nalabit, inkasar kulatan ni Sarina, kat jak amo, no anya ti sitwasyon mi ita, no bilang nagasawa kami. Nagaramak nga ron iti sabali, kat iso ti inkasar ko. Kat ita adan duang anak mi, kat naragsak kami, asa nga pamilya. Alakastan, tugaya mo no kapsat mo, Soto. Pagyamanan manan, tingkay panagdangag iti sa palya pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para iti script, kan para iti drama, tigayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina ka na kayo amin.